நாட்டான்றது நம்ம நானு நாம் போய் நாட்டை வாங்கிட்டு வரணுமா ஏண்டா நீ செஞ்சாயா என்ன செய்தான் மாமா தர்மபுரிய வார்த்தையை தடுத்து பேச
Apunya? Anna ini minji pesina, aku pantang lembra. Bolehlah, aku tuh udah pesen. Apunya Anna? Yang sama lah mama. Nama tu? Nih apa diri lah? Apunya orang ni lah mama. Anna, yang mana curi kalau Anna? Ati, ati, boleh biar mah? Ada cuman Anna. Bagaimana tuh tu bawa tu? Mana sendiri orang ini? Ada bagaimana?